Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat seiman, Alhamdulillah hari ini kita sampai kepada siri yang ke-61 ya. Saya rasa pada waktu-waktu petang begini mungkin kita dengan menikmati secawan kopi, sama ada berkumpul dengan ahli keluarga ataupun kita sendiri-sendiri mencari waktu-waktu terluang untuk kita ya. Yang setelah kita melalui sepanjang hari ini yang mungkin agak melelahkan, terutama waktu yang agak panas tengah hari tadi, dan apabila matahari mula menurun waktu petang begini ya, kita rasa selesa dan damai sementara kita menunggukan untuk bersiap-siap menjelangnya maghrib nanti ya. Saya rasa saya perlu dan bagus untuk kita kongsikan satu petikan yang saya baca daripada Syekh Muhammad Al-Utsaimin ya, yang mana Syekh ini menghuraikan tentang satu sabda dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi, sedangkan dosa ialah perbuatan atau tindakan yang menyesakkan dada, dan kamu tidak senang dengan perbuatan itu diketahui orang lain. Saya rasa kita kadang-kadang kita terlalu memikirkan apakah kebaikan-kebaikan yang harus kita buat. Ya, itu betul ya. Itu juga sebagai salah satu usaha kita untuk melakukan amal-amal soleh. Tetapi dalam masa yang sama kita juga harus tahu apakah dosa itu sebenarnya. Kerana tanpa kita tahu itu dosa, kita akan terjerumus ke dalamnya. So, kita kena tahu apakah dosa dan apakah dosa itu akan memberi kesan atau ada signal-signal dari hati kita untuk mengenal pasti bahawa sesuatu perkara itu adalah dosa ya. Syekh Muhammad Al-Utsaimin berkata ya, yang mana beliau mengatakan hadis yang dibacakan tadi, iaitu hadis yang mana baginda mengatakan dosa adalah sesuatu perbuatan atau tindakan yang boleh menyesakkan dada seseorang, dan seseorang itu tidak akan senang sekiranya perbuatan itu diketahui orang lain. Al-Syekh mengatakan bahawa sabda Nabi ini hanya terjadi bagi orang-orang yang hatinya bersih dan sihat. Ini Al-Syekh menulis dalam kitabnya, dalam Syarah Arba'in ya, halaman 294. Jadi lebih jelas lagi Syekh mengatakan, iaitu di dalam kitabnya yang lain, bagi Syekh mengatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini memberikan hadis tersebut sesuai untuk orang-orang yang beriman. Kerana sekiranya orang itu orang yang fasik, orang yang memang hidupnya bergelumang dalam dosa, maka pada orang-orang yang begini, dosa itu tidak akan membuatkan dadanya sempit. Dosa itu tidak akan menjadikan apa-apa pun masalah kepada dia. Sama ada dia melakukan secara sembunyi ataupun terang-terangan. Bahkan orang-orang begini memang dia sanggup, dia tega untuk melakukan dosa secara terang-terangan pun, tanpa mempedulikan apakah reaksi orang terhadap tindakan mereka itu ya. Yang mana jika kita lihat perbandingan ataupun bagaimana, janganlah kita bandingkan dengan para sahabat Rasulullah dahulu, yang mana iman mereka dengan iman kita, masya-Allah ya, tidak tergambarkan perbezaannya. Namun kalau kita fikirkan tentang imannya hati mereka-mereka yang beriman, yang bersih dan yang nyaman daripada memikirkan dan bergelumang dengan dosa sentiasa ini, yang mana para sahabat dulu apabila melakukan suatu dosa, hatta dosa itu sekecil mana sekalipun, maka mereka beranggapan seperti sebuah gunung Uhud yang besar yang akan menimpa mereka. Sedangkan bagi orang-orang yang fasik, yang memang hidupnya bergelimang dengan dosa, merasakan hatta dosa besar sekalipun yang mereka melakukan, mereka hanya menganggap sebagaimana remehnya seekor lalat yang hinggap di hidung mereka sahaja. Ya, sekali kita kuis saja ataupun menggerakkan hidung kita atau memalingkan muka saja, maka lalat itu sudah terbang pergi meninggalkan hidung kita. Begitulah diumpamakan tentang dosa besar yang mereka lakukan, seumpama hanya seekor lalat saja yang hinggap di hidung mereka ya. Sedangkan bagi orang-orang yang beriman, dengan cahaya Allah Subhanahu Wa Taala yang berikan kepada hati mereka, maka saat mereka melakukan dosa akan menyebabkan dada mereka merasa sempit. Mereka rasa bimbang dan tidak senang sekiranya
ada orang lain yang melihat pelakuan dosa tersebut, ya. Jadi ini adalah timbangan yang dimiliki oleh orang-orang yang beriman. Syekh ada menulis dalam Syarah Riyadhus Shalihin tentang apakah kesan dosa terhadap hati orang yang beriman berbanding kesan dosa terhadap orang-orang yang fasik, ya. Di sini ada dua jalan untuk kita mengetahui sama ada sesuatu perbuatan itu merupakan dosa ataupun sebaliknya. Mengikut Syekh Saleh bin Fauzan hafizahullah berkata, terkait tentang dosa, ulama menetapkannya berdasarkan dua dalil, ya. Dalil yang pertama adalah dalil syar'i, iaitu dalil daripada Al-Quran dan hadis. Yang ditunjukkan oleh dalil itu tentang perbuatan haram, maka statusnya adalah dosa. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, katakanlah Rabbku hanya mengharamkan perbuatan yang keji, baik yang nampak ataupun yang tersembunyi, dan perbuatan dosa melanggar hak manusia tanpa alasan yang benar. Ini di dalam surah Al-A'raf ayat yang ke-33. Maka semua perbuatan dosa hukumnya adalah haram, ya, seperti yang kita ketahui dalam dalil daripada surah Al-A'raf tadi ayat 33, dan begitu juga sekiranya terdapat dalil-dalil tentang haramnya perbuatan-perbuatan yang telah Allah gariskan di dalam Al-Quran, maka itu merupakan perbuatan yang akan mengakibatkan dosa. Cara yang kedua adalah jika sekiranya kita tidak nampak dalil yang dapat kita lihat secara jelas di dalam Al-Quran maupun Al-Hadis, maka kita lihat kembali kepada diri kita sendiri. Sekiranya kita merupakan orang-orang yang memiliki hati yang mendapat hidayah daripada Allah, hati yang bersih, hati yang lunak daripada perbuatan-perbuatan maksiat, maka apabila kita melakukan sesuatu dosa atau sebelum melakukannya mengarah kepada dosa, maka segenap hati itu akan datang memberitahu kepada kita betapa tidak nyamannya kita dengan perbuatan tersebut, dan kita bimbang sekiranya ada orang lain mengetahui perbuatan kita itu, maka itu merupakan suatu dosa bagi hati yang bersih dan nyaman daripada melakukan kemaksiatan. Tetapi sebagaimana yang sebaliknya yang kita katakan tadi, bahawa hati yang memang sentiasa bergelimang dengan maksiat dimiliki oleh orang-orang yang fasik, maka itu tidak akan memberi kesan sedikit pun tentang keharaman perbuatan dosa-dosa tadi, ya. Saya rasa perbuatan dosa ataupun perbuatan baik yang memberikan pahala kepada kita itu sebenarnya dapat kita bendung dengan kita sentiasa menjinakkan hati kita. Kita memegang hati kita berlandaskan Al-Quran dan hadis, maka hati sesungguhnya dapat memainkan peranan yang sangat besar daripada kita terjurus kepada perbuatan dosa ataupun sebaliknya, ya. Yang mana benarlah sabda Nabi SAW, sesungguhnya seketul daging yang berada di dalam tubuh badan manusia itu, seandainya daging itu baik, maka akan menjurus kepada seluruh perbuatan baik. Dan sekiranya seketul daging itu rosak dan busuk, maka ia akan mengakibatkan perbuatan dan seluruh perbuatan juga tingkah laku seseorang itu menjadi tercela, ya. Jadi sekiranya kita dapat menghindari ataupun kita tidak merasa tenang dengan perbuatan-perbuatan yang jelek itu, maka hati seorang yang beriman akan merasa tidak nyaman, ya, terhadap perkara-perkara yang buruk, dan hatinya hanya akan tenang dengan kebaikan sahaja. Dan jika seseorang merasa malu melakukan sesuatu di hadapan orang-orang, itu juga menjadi bukti perbuatan itu merupakan perbuatan yang dosa. Kerana sebagai lazimnya manusia yang mempunyai akal yang sihat dan hati yang bersih, yang lunak daripada maksiat, akan merasa malu sekiranya dia melakukan sesuatu yang mana apabila manusia lain melihatnya dan mereka membenci terhadap perbuatan tersebut, ya. Jadi poin yang kedua tadi
Al-Syekh Al-Fauzan adalah mengatakan bahawa ini tertuju kepada orang-orang yang beriman, yang bersih hatinya, ya. Semoga kita dijauhkan dari berbagai dosa, sama ada dosa kecil ataupun dosa besar, ataupun sama ada yang nampak ataupun yang tersembunyi, ya. Semoga Allah terus memberi hidayah kepada kita. Semoga kita menjadi orang yang dapat membezakan di antara perkara yang baik dan perkara yang buruk. Sejurusnya kita akan terhindar daripada melakukan perkara-perkara yang akan mengakibatkan dosa. Jadi saya rasa elok untuk kita muhasabah diri di penghujung hari yang sebegini. Namun kita masih ada ruang waktu sepanjang malam nanti. Apa saja dosa yang kita telah lakukan di malam hari, sungguh Allah melebarkan tangannya, menerima permohonan ampun dan maaf dari hamba-hambanya yang berdosa pada siang hari. Ingatlah bahawa keampunan Allah Maha Luas dan sentiasa bersangka baik kepada Allah. Dengan kita sendiri harus bermujahadah, bersungguh-sungguh untuk meletakkan diri kita berada di landasan yang benar. InsyaAllah Allah akan memberi taufik dan hidayahnya. Semoga kita tetap berada di atas landasan yang benar, mencari keredaan Allah dan jauhilah kemurkaan Allah. Semoga bermanfaat. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.